Khulum. Khulumkha jotono no, sanja jorani jotono no kha kaham yapharwi tini ta waisa nokni bwskango Facebook live o ma phaikha. Norok jotono saimano miya 14 tarik June 2025 salmari o ani Ramchandraghat Bidhan Sabha constituency ni bisingo Baijalbari o kaisa kotorma rally wngmani. Omoni sikang illegal migrant issue no twiwi Ramchandraghat o duita rally wngkha. Ani twiphang bai chini party ni kaisa gui national flag twiwi chwng aro rally khlaikha. Aboni pore o EM Suhel Debbarma ni twi durma bai tei kaisa rally wngkha. Miya khai khoroksa montri bini twi durma bai sara Tripura ni, bishes koira Khumulwng, Mandai, Simna, Lephunga, Komolpur, Khowai Pugla, Mungia Kami, tei Ramchandraghat no khobi kwbangma jagani borok rokno aro kuthum riwi miya kaisa rally khlainani bo swkang baireno abo saklai khlaikha. O rally o Bubagra no phainai hinwi miking khailaijakha, Bubagra ni photo kotor kotor thepajakha, ebong ani nijini photo no bo kwnwi jaga thepajakha hinwi ang saimankha. Kok wngkha, ang to a wngkha o thanani kok ya, ebong ang bai kunu phone o bo kok salaijakya, kunu bo ya, tophano ani photo tangwi borok aro thepakha, abo to ang saimaya. Bubagra a program o thanai hinwi borok onek prochar rikha, Bubagra thangliya. Bubagra tangwi a panda o thangliya, abo a miyani je program o tongnai, montri tongnai, MLA tongnai, EM tongnai, MDC tongnai rok kaisa phano abono kebo bekha kai saliya. Main hinkha kai a miyani je program o rally khaimani o slogan rimani wngthun, moncho kawi bason rimani wngthun, ekmatro target Ramchandraghat ni MLA Ranjit Debbarma no, ebong protekta jara aro miya bason rinai, speech rinai, borok jotono Ranjit Debbarma ni no somporke kaisa por kaisa khaiwi abo wngkhojakha. Khoroksa montri bono token riwi, sabo bo MLA bo kok sanai, bo EM bo kok sanai, obono borokno sa sakha. Khoroksa half montri kok sai tongphuru bini gana o bwchaui bo, bono bo sajakha o kokno sadi hinwi amtwi bo mangpili o phaikha. Onek borokno, onek kisu no borok saka, onek awaj kotor khlaikha. Ahai phano chwng nukha, jokhon te je miyani pandano twi dulnai ba naikolwi khainai, je aro 10 lakh moto nahai rang khoros khlaiwi miyani pandano je swnamnai, bo basonni phuru kintu lukurok tongliya. Jokhon te aroni local MLA Ranjit Debbarma no hamya khaiwi kok sitra sanani suru chengkha, aphuru no borok aro achomsa kuagwi thangmani hai kuagwi thangkha. Minister saphuru bwswk borok tongtho, abo tini miyani video chitro ani Facebook o bo ang upload khai rikha. Norok saimano je o minister bini lokho tamo. Aro Ramchandraghat o kun aro illegal migrant ni aro je jomok sugwi tongkha, bono rwkhlaina nangani ba phunukna nangani abo niya. Main kok hinkhe kai Ranjit Debbarma bai moto pathoko tongo. Moto pathoko khe mwswkno je Ranjit Debbarma a minister ni kok bai choliya, bini adoni ko phokka dialogue bai choliya ebong bini kok bai choliya. Tamni hinkhe kai o je montri abo Ranjit Debbarma ni leaders ya, bini boss ya. Ranjit Debbarma ni ekmatro leaders bini wngkha hinkhe kai, boss hinkhe kai chini Bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Debbarma. Kai aboni bagwi no ang sanani naio je miyani je uddesho twi lukurokno aro tubui phaikha, tatal kok sai tubui phaikha. Norok jotono sai mankha na, aro matha thangmani pore, boktita rimani pore, kwbangma borok ano phone khai saka je, o je chwngno aro je tini matha tubui phaimani, mo aroni MLA no, aroni MLA no kulni bagwi da chwngno tubui phai, kulwi khwnarina bagwi da tubui phai. Aro main uddesho tamo, Illegal migrant no se rwkhlainani bagwi chwng oro gathering wngo hwnkhe kai, rally khainani hwnkhe kai, tangwi MLA Ranjit Debbarma no kuljakha, omo wngkha wngkha. Miya salaijakha. Khe norok bujikha na, miya aro je rally khlainai, aro je mass gathering khlainai, boroni lokho uddesho tamo? Boni lokho uddesho hwnkhe kai, omo ya je illegal migrant no rwkhlainai ya, boni lokho uddesho hwnkhe kai Ranjit Debbarma no bwtwi khaiwi kulnani, Ranjit Debbarma no mung bwtwi khe hamya khlainani, obo se. Hasteni no khobwi ani Ramchandra Ghat ni lukurok sao. Ang MLA wngmani pore o aro tamo khlaijakha, development ni tamo samung tangjakha. Chongmari jorao Ramchandra Ghat ni bororokni thani ang jokhon te nogo nogo thango, jokhon te ang lukurokno kok rio, ano 2 bosorni jora ridi, ang nongni Ramchandra Ghat o samung tangnai, ano sep rikha hwnkhe kai. Tini 2 bosoro Ramchandra Ghat ni kwbangma samung tangjakha, kwbangma lama no state highway khlai rijakha, kwbangma lama pitch khai rijakha. Tabuk kwbangma lama khalaijaknai thangwi tongo. Ramchandra Ghat ni dirgo din ni je jwngjalo tongbaimani, tabuk bororok lama kaham twi himwi tongo. Agami dino teibo himnai. Omo simiya chini Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendro o sal kolokma wngkha, bisi kolokma wngkha. Dosrot Babu aro mukhyamantri chai thangkha. Chini aro wngkha thana kwrwi. Khowai district o jotto Bidhan Sabha Kendro no thana wngkha, kintu Ramchandra Ghat o thana tabuk bo achukjaya kho. Ang phaimani pore o onek chaitok kha, chaitokmani pore o onek Bidhan Sabha question rikha, aboni pore o chwng chaitokmani bagwi chwng thana mankha. Thanai 12 tarik June, a dino chwng udbodhon wngkha. Tei kaisa 50 achukthai tongthai, boys hostel bo a dino udbodhon wngkha. A dino a montri no bo aro invitation khaijakha, montri a dino phairakliya. Tangwi phairakliya. Tamoni hingkha khai abo to sorkari program o bo saimano je Ramchandra Ghat o development ni samung tangjakha. Chief Minister nije no a dino bolai langkha je Ramchandra Ghat o tamo tamo samung wngmani jokhon bono sai khna rijakha. A somoyo bo sakha je oro onek samung wngkha, onek khlaijagwi tongkha, bwskangni salo bo teibo khlaijakgani oro bo khaikha. Omo belai kheno kok, mane, tamni hinani Ramchandra Ghat ni lukurokni kwpal kaham. Miya tei kaisa Chief Minister ni office hoite ang koktwma mankha, ani MLA hostel o phaikha. Aro bo tei 13 ta kam tabuk kwtal khaiwi tangjaknani bagwi Chief Minister ni office hoite tabuk onumodon manani bagwi thangwi tongo. Abo bai tei je lama baki tongmani chipa chapa je beser basarok je lama tongmani tabukbo black top wngya kho, oborok bo hoito chini 2025-26 bisio no wngthotok hai ma tongo, wngani hinwi ang kha khlai. Kok wngkha tini development ni issue no twiwi kwbangma borok kok saka. Khoroksa EM saka development naki wngya kho, bini mokolo nukya kho. Ang sana naio, Simna elaka no EM no ang sanani muchungo. Ani para lama bo Simna constituency elaka o no kwlaio. Ani para ni lama ni no repairing khainani bagwi ang nije no chithi suio executive engineer no. Executive engineer Nihar Debbarma saimano, bo tabuk bo executive engineer no norwi rohorjak kha, kintu ani je chithi potro rok chief engineer rimani je Mohanpur to Chachu Bazar jora abo lama no phuarnani, torinani, obo bo ang nije no chithi suio. Nihar babu sao, "Sir, obo nini o je proposal rima hormani abo rohorjak kha, taklai bisio 25-26 o khe nini abo onumodon mana," hinwi. Oboni sikang je lama repairing khaimani, oboni chithi bo ang no rio. Tai o sikango Jagatpur a lama twi phaiphuru, Mohanpur lama twi phaiphuru, Jagatpur school gana o aroni school building tangwi tongmani twi jomogwi thugwi thangkha. Aro bo it khiklaina bagwi tabukni kwtal executive engineer Sukanto Debbarma no ang nije no phone khaio. Ang phone khaimani 2 din ni bisingo no bo aro it hamya rok bo wngkha rikha. Sutrang bo nukla. Bini elaka o tamo khaima kha, bo EM wngmani pore tamo khlaikha, abo Simnani borok kaham kheno saimano. Tai kaisa kok wngkha, miya kwbangma borok kwbangma kok saka, ang twrwk twrwk khai samano. Sobse ani bwkha bisi dukho nangmani hinkha kai, o je khoroksa minister je miyani aro panda khairinai 10 lakh rang khoros khlaiwi, ebong Tiprasa rokno bubagra phainai, bubagra thangnai, oro manjak phainai hinwi je sanai tatal sawi lukurokno tlangwi Ranjit Debbarmano je kutuk rinai, serial babe khe kutuk rinai, bini somporkhe ang sanani muchungo. Bo ani family ni, ani bihikni kokno saka, ani bwsani kokno saka, Ani babuni kokno saka, ani takhuk bukhukni kokrokno bo tisaka. Ano bujoknani, ano twi thanda kaham khe khalniwi bono wngkok khaidi kwbangma saka. Ang sanani muchungya, ahai phano bini omtwi bektigoto attack khaimani bagwi ang tini Facebook o ang bo ma sasinai, saya tongmaya. Tini bubagra bai ang kok salaikha. Bubagra sao, omo to belai kheno chaya bini omo personal attack mani bo ano sao. Ahai phano nwng bo kisa uansugwi sasidi, omo to belai khe kwsar torwi thangnani wng tongkha hinwi. Ang aboni bagwino sanani muchungo, ang bini family, tini je minister miya rosik kota khai moja chajagwi bengo bidrup khai saka, ang bono sana naio, nwng tangwi nini bihik bai bisi kolokma tonglaiya. Tangwi nini bihikno nwng alka jaga swkagwi toni, nwng bai baksa tongya tangwi, ang nono swngnani muchungo. Nwng aboni bo uttor ridi. Nwng onek bengo bidrup khaikha. Ha? Nwng nije ani nogo phaiphra ani bihikni yakni mamui songjak nwng chai thangkha. Othocho tini nwng moja nangwi rosik kota khaiwi nwng ani bihikni kokno tini tisaka. Ha? Nwng uansugwi naidi, nwng hai khoroksa minister, nwng nijeno onek Ingraji mano, Hindi mano, Bangla ano mano, nwng hai sai manai kwrwi, giyan gwnang nwng hai kwrwi hinnai, nwng nije uansugwi naidi, tang wngwi. Tei kai sanani muchungo, nini bahanajwk khoroksa sikla tongkho, tao boro tong. Nini bahanajwk khoroksano buini dopha bai kaikha. Abor to ang saliya. Kintu nini nwng ADC ni, TTADC ni deputy CM wngkha. Leader of opposition wngkha, ba minister wngkha. Nini bahanajwk kaisa sikla boro tong tabuk. Nwng abo sadi. Ang omtwi sana hinkha kai, sana muchungya. Kwbangma sana teibo sai mano. Kintu omorokno sanani muchungya. Teibo kwbangma sanani tongo ang. Tei omtwi sanani thangkha kai, kaisa tei kaisani jodi chwng kwkhalai salaikha kai, mo thagwi manglak. Sutrang uansuknani jora phaikha, uansugwi naidi. Nwng tabuk boyos kom liya, onek wngkha, onek kisu wngkha. Ang omo bo sai mano, je nwng ano je bui bai burinani hinmani, bono bui suja khaina nangani hinmani, o kok bo ani thani phai sok paikha. Obo bo tongo ani thani. Ano saphaikha borok phaiwi je sir nono target khai tongo, bono buna nangani. Aborok onek kisu tongo. Tei obo simiya miya Baijalbarini je wngkha bo aro onek saka bo je sanan thangkha hinkha kai bo nije tini Tipra Motha phaimani onek laibuma tongo. Bo party koita swbaikha, party koita khalaiwi bo tini Tipra Motha sokpaikha. Oboni jodi sanan thangkha kai, kok ekhrwgwi sanan thangkha kai, kwbangma tongo. Kintu ang sanani muchungya. 16 bosor tangwi khoindorwi tongna nangkha, abo ang sai mano. Ramchandra Ghato 14 tarigo rally khainani swkang, agi o NCT khaiphuru je bororokno nwng twi dulmani, o bororokno nwng aswk bosor kintu nwng khobor naiya. Kintu Ranjit Debbarmani birudde jokhon tei rally khaina phuru, prottekta borokno nwng phone khaikha, horo khaikha, onek borok bai nwng malaikha, salaikha, onek kisu khaikha. Bwskango kok kaham kaham sama bai ukologo tei waisa kok hamya samani abo wngkha wngo. Nwng uansugwi naidi, nwng bai onek kwbangma borok kwthaka, kintu nono yakarwi thango, tangwi yakarwi thang, nwng uansugwi naidi. Bwskangni salo teibo yakarnai. Ar ang omo bo sanani muchungo, kwbangma rajnoitik dolni jara netarokno, MDC, MLA, borokno ang sanani muchungo, uansugwi naidi. Bo jokhon tei bini sarto wngna phuru kai, bo tam khainai, bo nono twlang thanai, phaidi, chwng omo twi khaina nangnai. Ar jokhon tei bini sarto puron wng thanganai, bo nono yakarwi rinai, bo nono khitarwi rinai. Obo wngkha laibuma, norok nai naidi. Sutrang, chwng ang jotono no sana naio, bini uddesho tamo, miya aro gathering khaimani. Aro bubagra onek kisu saka kok, obo jeta live o phai ang saliya, tini bubagra no saka. Ang abo saliya. Kintu kok uddesho wngkha bini omo je ani logi musuk MLA tongo, musuk MDC tongo, nwng bubagra ani kok bai ma cholinai, nwng jodi ani kok bai choliya hinkha kai, ang nwng bai kagwi thangnai. O policy twiwi bo aro miya a gathering khalaimani. Kintu 2021 ni rajniti, 2023 ni rajniti, 2025 o onek poriborton wngkha. Nwng uansugwi naidi. Agini nini o je theory, nini o policy, 2026, 2028 o choli glak. Ebong Omo bo chaitok kha je ADC, TTADC no swbainani bagwi onek chaitok jakha, kintu swbai maya. Bubagrano lachimung rinani bagwi onek kisu chaitok kha. Saimano ang kwbangma, kintu saglak. Abo salsa jodi sana nangkha kai sanai. Omono karwi teibo personal jodi salaina thangkha kai teibo ani thani tongo. Toitho tongo, ang rimano. Amtwi toitho bo tongo. Jeta nwng kunu dino swngcharo mwkhang manglak. Amtwi toitho bo ani thani tongo. Ang omono sana nai, tobe ang saglak. Tei kaisa kok wngkha je ani jekhane boktita rwi bui live rikmani, abo naki ang recharge khai ripho. Ang rang riwi team khawi naki abo khai ripho. Abo bisasjogyo? Chini hasteni lukurok norok abono puido dasa. Ar jokhon tei bono like rikha, bono hamjakha, bini pokhe comment kaham phaikha, abo khai jotono kaham, abo khe thik tongo, abo khe asol borok rikha hinwi. Bo sao, comment o bisas ta khaidi, comment bai rajniti choliya pho. Lukurok comment twi no onek poriborton khaikha. Lukurokni khani kokno ekmatro bo buino sanani abo nungkha. Ni bini, bui bino wngkha bo bini comment ni bisingtwi no bo bini khani kokno sai tongo. Tabuk chini o social media jugo lukurok social media twi no malai laio, social media ni kok sai tongo, social media twi no chini lukurok bo kaham hamya nahailai tonglaio. Kai aboni bagwi no ang sanani muchungo je thinango jahate omtwi kok ta sadi ba omtwi samung ta tangdi, jeta chwng nijerani bisingo thansa wng tonglaimani abo kagwi thangto, obo omtwi samung rok tangnani kok ya. Kai tei kaisa bo saka je resign ni rinani kok, somani din ni bisingo resign ni kok, nwng ani leader ya, nini kok bai Ranjit Debbarma resign diya. Nini kok bai Ranjit Debbarma resign riya, Bubagra no ang tuni rikha. Speaker no swi no address khai no swi rikha. Bubagra ni ani leader, ang bono no ma sai gra nai. Tarpor se ang speaker ni aro thanai. Bini permission ni kaisa bo ang thanai. Nini kok bai Ranjit Debbarma kono dino resignation riglak. Nini kok bai Ranjit Debbarma choli glak. Nini kaman bai choliya. Ekmatro Bubagra ni kok bai ang bini kok bai no cholio, tabwswk jora. Ebong Bubagra no porthom twiwi chini Sonkhola no hoite Poddobil jora bono puila CAB ni somoyo twlangwi chwng, chwngno swkang wngkha khaio, a dino nwng boro, a dino Ramchandra Ghat ni EM boro tong, a dino Bubagra no kasunani bagwi lamao onek sorojontro khalaimani, kintu khairakliya. Tini nwng montri wngkha, kintu nini onek kothoma tongo. Chwng jokhon te Bubagrani twiphang bai jokhon te bo Congress yakarwi phaio, Bubagra Tipra hinwi kaisa NGO khaikha. A dino nwng Bubagrano yakarwi thango. Nwng INPT taisa juga, jugrio. Tarpore hinkhe khai jokhon te Bubagra 2021 o 5 tarik February o Tipra Motha taisa party ghosna khaio, aphuru nwng taisa phirogwi phaikha. Nasigwi naidi nini laibuma. Kwbangma tongo, sanajaknai onek kok tongo. Chwng aborokno saya. Saya hinphano ma sao, sana muchungya. Tam hinkhe kai baksa kai tonglai phelaimani, wngkonglai tonglai phelaimani. Chini laibuma kwbangma tongo. Nwng bai ani onek kisu laibuma tongo, kothoma tongo. Ang aborokno sanai maya. Nwng aborokno pogwi thango. Sal kolokma ang saya. Onek kisu sana muchung phano saya. Kintu tabuk ang sanani baidhyo ebong agami dino sasinai. Omono kok. Tai kaisa kok wngkha development ni kokno twiwi, development ni kokno twiwi bo onek kisu sanani naio. Ani oroni development no kasunani bagwi ani oroni Poddobil ni ranger no transfer khai bini aro tlang thangkha. Ani oro kaisa borok bwrwi no riri phaikha. Samung tangwi maya. Chwng range office ni bagwi ha sankha. Agriculture ni madhyam twi khai chwng swikha. 3 mas guri rikha. Malani kunu kok kwrwi. Bo bai onek bar ang nijeno malaikha o montri bai. Bini office o thangkha, bini quarter o thangkha. Samani phano wngkha nai nai ako nai hinwi 3 mas. Tender wngmani pore bo tini bo chwng kam suru khalai maya. Aboni bagwi no kwchaui tongo. Omtwi hai khe kwbangma Poddobil block ni under o samung tangnai rokno ani oro sab sabo kamung samung kaham khai tang aborokno naisomwi naisomwi twlangwi tongo. O sikango Ampura ni kaisa school teacher laboratory ni abo bini kendro o transfer khai twlangwi thangkha. Nang nungya khoroksa teacher no tiri phaikha Ampura o. Omtwi gothona kwbangma tongo. Ang sai mano. Oborokno saya. Kintu omorok saya. Development kaham, dophani kaham saka kai joto jagano no chwng khainani nango. Joto jagano development wngthun. Omono. Tei khoroksa half montri sauka. Tamo resignation bubagrani thani rina nangya, speaker ni thani rina nango. Nwng sanani nangya. Ang speaker ni thani swi tlang, ang speaker ni thani, ang je chithi swi tlangmani nwng nukha. Na naikha nwng, ang sam thani chithi swikha. Nwng jokhon IPFT ni yakarwi phaiphuru, IPFT ni yakarwi nwng resignation riphuru, nwng nini boss NC Debbarma no sa saikha. Nwng to saiya. Nwng to bisasgatok. Nwng nini party ni boss no nwng saka, nwng saya. Tarpore nwng BJP o join khaina laikha. Nini condition tongmani montri ni bagwi. Nwng BJP rokno no montri riliya. Tarpore se nwng bubagra bai malai phaikha. Bubagra bai malai phaiwi nwng condition riwi oro phaio. Montri ma rinai hinwi. Bubagra nono tini montri rikha. Ahai phano nini kwpal hamya. Nwng half montri se. Nini kunu buini odino kaisa minister ni under o se nwng tabuk samung tangna nango. Nwng assembly rogo bo thangrwkya, cabinet rogo bo nwng ma thangya, guri tongjao, nono nukha khairogo. Omorok nini teibo salan thangkha kai, ang kwbangma saimano, ang saiklak. Sutrang, omtirok na nungya kokrokno chwng salaiya tongmanchok. Mo wngkha bukubuk, bukubuk kokno chwng joto saya tongmano, aswkno kaham. Tini o illegal migrant ni no twiwi, o movement no twiwi kwbangma borok, kwbangma montri, kwbangma MLA, kwbangma EM, kwbangma MDC onek kok sao. Nong thani notification da tongkha. Notification no tamo swijak tong, nor pori da naikha. DM ni rules tamo, SP ni rules tamo, Chief Secretary ni rules tamo, DM, DG ni rules tamo, Assam Rifle ni rules tamo, BSF ni rules tamo, no pori da naikha. Norok sao bo saichung maya, saichung ang khainani ne. Ang logi borok nukya norok. Jara jonogon bai nirbachito wngya, ba chongjakya, borok khe borok ya diba? Borok khe borok ya. Khoroksa EM sao, chini logi 12 jona MLA tong, nwng saichung tam khaimanani. Lukuno swlamo, lukuno taisa bono bo ustari khlai tikhlai rohoro. Bwskang 26 nirbachon phai tongo. Nini kwpal tamungno abo se uansukgra di. Buini bagwi uansugwi lab kwrwi, ani bagwi nwng chinta khainani kono proyojon kwrwi. Nini niji sak baithangno simi se nwng uansuk di, tamungno nini kwpal. Sutrang omtirok kokrok saya tongkha khe no chao. Boyos wng thangkha nini. O boyoso nwng onek kisu wngkha tongo. Nini onek kisu sanani thangkha khe ang sai mano. Ang aborok saglak. Abo jeta sob somoi YouTube rogo phai tongo. Aborok bui nugwi mwnwio. Aborokno chwng lasio nini bodla. Karon chwng nono borom riwi tongo. Aboni bagwi chwng khub lasio nini amtwi tongmungrokno nugwi. Bui bai o bura boyoso nwng amtwi hinjagwi tongo. Nini bihik tongo, nini bwsa tongo. Nwng lachiya phano nini bwsa, nini bihik songrok lachijak baio. Sutrang aborokno sanani thik ya. Tei kaisa kok wngkha, oro kok tongkho, teibo chwng tabuk je choba khalai tongmani, mono tangwi chini bisingo chwng pherlai tong. Mo jehetu Tipra Motha dabi khalai tubmani ya, mo BJP dabi khai tubmani ya, mo Congress, CPM ba IPFT dabi khai tubmaya. Mo kendriyo sorkar notification khai sai rikha je time frame khai sai rikha, 30 din ni bisingo mo ma khainai hinwi. First 30 din wngnai. Jodi rwkhlai maya khe tei 30 din bari thanai. Omtwi khe mo joto din porjonto tongnai wngkha khainai. Tini sao nwng da mo puila khaiba, nwng da saimanba, nini kok bai da kendro sorkar choli, ani kok bai choliya. Tini 2017 bo omtwi notification phaikha, kholobwi tonjago, kebo saimaya. 2021 o ta kaisa notification wngkha, norok saidama, abo bo norok saimaya, abo nong thani copy kwrwi, ang copy collection khainakha. Ministry of Home Affairs, Foreigners Division 1 ni hoite ano chithi rohorjakha o copy rok. Sutrang lachinani kwrwi nok tang lachi tongba. O notification copy ano sanaba, ang copy ri rohorani xerox khaiwi. Porigra di notification tamo swikha, ha? Kaisa MDC saka, tamo hinai 20 tarik June 2025 o Bharatni Swarashtra Montri saklai rikha. Oroni illegal migrant no naithok tikhlainani, bono tikhlai rohornani. 20 June phaiyakho, mananiya MDC, 20 June phaiyakho. 20 June onek sal kho. Ar omo mananiya Swarashtra Montri ghosna riya, Ministry of Home Affairs se notification tikhlaio. Sutrang, nwng tai kisa upojukto wng nagradi, kaham khai bui bai poramorso rok nagradi. Nwng wngwi lab kwrwi. Nwng ano samani tongo, posu bonto phuru nwng kasui maya hwnkhe kotok soroi thwinani hinwi. Ang aphuru posu bontoni andolonno kintu ang nokhoya. Ang wngkoya. Sudu bubagra ano wngko message rohormani bagwi ang duibar naikha. Duibar naimani poreo ang minister rok bai kok saka. Kok sai bwtwi position a kok se sao. Ebong kaisa channel ano phoning interview nakha, a phoning interview ang rikha. Aboni pore tai khoroksa saka, jekhene bo lupa lupa, o lupa lupani kothoma bo norok jotono sai mano, sabo hinkha na hinwi, jubo neta. Bo andolon khaikha, Roman script ni twiwi, TISF rokno twi khaikha. Tini lama kwchar majra khiklaiwi tabuk huijagwi tongo, abo kok khorchaliya. Tini Torit Kanti Chakma, DM, Khumoti district ni. Bubagrano lasimung rimani, bubagrano justice rinai hinwi onek jaga tala rilaikha. Tarpore wngliya. Chini khoroksa borom gwnang minister sohakai meeting wnglaikha. A meeting o ang bo thangya. Karon tamo wngnai abo ang sai mano. Erpore khe 7 din ni press meet khaiwi alternative rikha, 7 din ni bisingo jodi bono noi rikha, emonki bono sudu norma transfer khaima bo simung ya, bono suspension se ma khlai sinai. Amtwi kaisa humki riwi press meet ri rikha. Tini khai, tini 7 din lai thangkha. Tini prai 12-14 din wngwi tongo. Tamo wngkha? Tamo khaikha? Khaimaliya bwle. Tabuk khai illegal migrant se burning issue. Illegal migrant tei ba andolon khai tong bwle. Khai tong bwle. Omo jodi Ranjit Debbarma Delhi o chithi rohorwi ebong o notification ni somporke koktwma rok manwi, chithi rok manwi jodi o andolon suru khaya khai, boga pha thangwi o andolon suru khaya khai, aboni swkang kebo da suru khaikha? Ranjit Debbarma chirok khokana bwle, kunu MLA, MDC rok tabuk poito khorang tisaya hinwi, kunu minister rok khorang tisaya hinwi, minister norok Tipra Mothani simiya, minister BJP ni bo tongo, IPFT ni bo tongo, abo jotono ni hino, suru Tipra Mothani minister rokno hinya, kha nangnani kok kwrwi. DM rokno hinkha, siring siring tongo, tam khaikha? Thanai norok 4-5 bosor kato ting tongkha, tam khaikha? Khoroksa MDC sao, nini kok bai se jodi wngko illegal migrant ni notification nokhorwi mano hwnkhe kai, nini kok se khnai mano hwnkhe kai, TTADC ni direct fund, tai pore se wngko education department ADC ni chapjai wng tongmano, nwng kaisa soi rikhe nwng pai bwle. Are bukka, nono jonogon le tamni bagwi MDC chongkha ba? Nini pet tong bwle, nono pet ni Ashok Stambho ni malik khai rikha. Abo ba nwng lachina se kwlai bwle, ang phor khaliya, ang bumuk perliya, hini khirok sirma se kwlai bwle. Aboni jobab nono 2026 o Golaghati ni borok rok rina nasing laijak. Muitu narwk di, kok chekhwa sawi borokno mwnwi ri mananai. Kintu luku abo bai sontusto wngya, aboni jobab nwng mananai thik somoyo. Tai khoroksa saka MLA, tamo saka, ang naki unmatured, matured wngya kho, matured wngnai no ang nukha. Party ni discipline ni onek kok saka. 1967 sonni simi naki eko Bangladesh ni borok no rwkhlainani andolon khai phaikha. 1967 sono o MLA ada achaikha ang saimaya, emonki buphasong da kaijak khana abo bo khe sondeho tongo. Sutrang o 1967 sono TUJS achai phuru simi o je illegal migrant no rwkhlaina bidesi bitoron chai hinwi je slogan rimani aphuru nwng achaikha ni babusong ka kaijak ang saimaya. Nwng abo swkang khobor nai naikha di 1967 ni laibuma itihas no nwng sawi ano giyan no nangya. Ang saimano aboni twi. Tai sutrang ang sanani naio Tripura hasteni joto borok rokno. Chwng jodi thansa nai tongkha hwnkhe kai, o thansa o chwng chini party ni, Tipra Motha ni party ni flag bai chwng lukuno thansa khai maya. Jetumo national issue, chwng national flag twi no lukuno thansa ma khainai. Tini ang Bir Chandra Monu o thangwi rally khaio. Council of Tiprasa Hoda, joto dophani borok, joto wngkoni borok, joto nar phaibaikha, rajnoitik dolni borok bo phaikha misilo. Watwi sek sek chwng himkha, chira khoklaikha, illegal migrant rokno dakti dakti khe naitugwi ma tikhlainai, borokno bongni ha ma phiroknai, detention camp ma tangnai, special task force ma tangnai hwnwi. Tei aboni bagwino ang sanai je agami dino jahate emon kuno kok ta salai di, emon kuno kok hard wngnai jat chwng kok ta salai di, personal attack ta khailai di. Tamni hinkhe kai personal attack hinkhe kai abo onek kisu wngwi thanglaio, onek chini bwkhao hard wnglai, chwng onek kisu wnglai mano. Sojang aborok wngkona nangya. Chwng tabuk Tiprasa rok bai chini bwkhago nasiklai tongo chini dophani bororok. Chwng tamo khaino khaiya. Chini bwskango bubagra tongo. Bubagrani twi dulma bai chwng tabukbo thansa wnglaima tongo. Agi onek regional party wngkha. Kaklai thanglaikha, kwbangma kaklaimani laibuma tongo. Kintu bubagrano tini swk porjonto twi dulwi tongo. Bubagra jodi o party o kwrwi hwnkhe o party bokolono tukura kainwi kaitham wngwi thangkha. Sutrang chwng nijerni bisingo uansuknani jora phaikha, uansukdi, jotono no ang sao. Sabo swkang khaikha, sabo ulo khaikha, abono kok ya. Hoito ang swkang khaikha na andolon, norok kisa ukolok nokhorkha. Tobe mo kaisa ang tini proud kheno ma sanai, Ranjit Debbarma chirok khongmani ulono tini joto jagano kaphrai ma nokhorlai baikha. Omtwi khaiwi khoroksano target khaiwi kulwi Tiprasani jodi hamkrai wng tongkhai Ranjit Debbarmano kulna nangya, Ranjit Debbarma rajnoitik ni hoiteno nokhorwi thangnai, rajnoitik khaiglak. Norok khaidi. Kintu norok maya nijini sarthoni bagwi simino norok jodi kok sai tongkhai Ranjit Debbarma arono tongnai, rajniti o no tongnai. Rajniti o ang phainani muchung maya. Kintu baidhyo wngwi bubagra ano tubui phaikha. Buphuruni simi chwng wngkha khaikha, NRC case phuruni simi. Chini borom gwnang BK Rangkhol ano sao, "Ranjit, chwng Delhi o thanglaina nangani," hinwi bubagra nungo hinwi ang thango. A somoyo khub kothin poristiti rang puisa rokni. Hai phano chini cherai rok, ano jara hamjaknai rok, borok 500, 200, 300 khe thumwi ano Delhi o rohorkha. Amtwi din onek thangkha, par wngwi phaikha. Tao phano tini swk point o loriya kho. Ani life o onek kisu ang gotiwi phaikha. Onek kisu lorai khai phaikha. Ano aborokni experience rok sanani nangya. Laibuma onek kisu tongo. Sutrang ang jotono no sanai, paithak painani swkang. Chwng jotono thansa khai bwskango ma kok wngnai. Chini chobao lukurokno twi ma wngkha nai. Omono pathoko ang bai je onyanno MLA minister rokni borok party ni flag no twiwi borok o choba no nukona khai. Party ni kok sawi chwng age party ni flag twi kwbangma choba wngkha. O bidesi bitaron andolon Jubo Somiti ni amolo wngkha. 1949 son theke bidesi bitaron korte hobe wngkha. Inner line permit ni dabi tisakha. Ha? Swsasito rajyo ni dabi tisakha. Kintu party nukya. Telangana jokhon rajyo ni dabi khaiphuru BJP ni MP, minister, Congress ni minister, kebo tonglai jotono resign ribikha. Telangana rajyo ni je ancholik dol rok jotono resign ribai thansa khe nokhorlaikha. Sutrang o illegal migrant rokno naituk tikhlai tini bo chwng jotono o rajnoitik no pogwi, o flag rok twilaimano pogwi chwng bahai kai kaisa platform o phaiman, obo se chwng ma chaitok nanai. O abono bagwino Ranjit Debbarma chaitogwi tongo. Kwbangma chini civil society bai bo kok saka, kok sawi tongo ang. Kai sutrang bwskangni salo o andolon thakya, o andolon cholino tangnai. Lukurokno hamjakma mama bai chini bwkha teibo phan mankha, chwng teibo srangkha. Bwskangni salo chwng teibo kwrak andolonni bagwi chwng tiyar wng tongo. Tini Council of Tiprasa Hoda je andolon khaikha watwi manjagwi, omo kaisa tini Bishchandra Mono laibuma wngwi tongani. Aswk bororok tini phailaiwi watwi manjak twi illegal migrant rokno, Bangladeshi rokno rwkhlainani je slogan rimani mo taisa kai norok nijeno nukgano, bibono chini media twi. Tai ang bisi koklok liya, norok jotono kaham tongdi. Ang taisa paithago omono koinai, jahate kebo kaisa ta no attack ta khailaidi, personal attack ta khaidi. Personal attack khailai khai onek hurt tongo, onek hurt tongo. Abo chwng bwkha bai mani nai maya. Chwng khoroksa tai khoroksa no khoma khalai manlaiya. Omtwi wng thango. Tini ang sana muchungya, Onek kokno ma saka, ani family tam dus khaikha, ani bwsa khoroksa tongo bwrwi, bo tam dus khaikha, bini kokno tubuna nangkhana, ani babu bura 85 bosor, bini kokno tang tubuna nangkhana, ani takhuk bukhuk tamo oprad khai tini media o sajak khana, tamo khaikha ani nukhungni bororok. Aboni bagwi sanai thinango jahate omtwi salaiya twi. Orono mwthaknani wngthun omtwi salaimani ang naio, omtwi kok chwng ruju salaimani, personal attack khalaimani mwthakthun. Omo swk twi nung situn, tini ani Facebook live jotono no.